birta thanbang Samai Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Nilip number 25 Chokihola Police Station keparlo Sangtilangso along thengpi kanghu agari kachingnang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sangtilangso along Forest Sakhi mate Chokihola Beat IC William Terang lapen Chokihola Thana OC atum chelangpetsi aningmevang ason patrolling kedambom ahut ihum thengpi kanghu agari registration number AS0505980 Bolero pickup nepponlonglo. Labangso thengpi kanghu main smuggler abang amen lake Rojot Singh, apo amen Mukesh Singh, ahem lake Nilip Block adung puta OC pen nangthandun. Lapen pickup driver Jina Lekthe lapen Rojot Singh atum aphan case number US 61 clause 1, 303 clause 2, 317 clause 2 BNS 2023 lapen Forest anat pen case number RW section 34, 34, 40, 41, 49 clause 1, 60 clause 1, Prohibition of AFR Act 1891, amended in 1995, non angton alamthe Chokihola OC lapen Chokihola OC Forest Beat Officer atum alamthe le arjuponlonang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. নমস্কাৰ, kardom. আমাৰ জংফা এৰিয়াত এনেকা timber smuggling হৈ আছে বুলি এটা আমাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে আৰু আমি কমপ্লেইনো পাইছিলোঁ তেনেকে। তো একমাহ ধৰি আমি এইটো হেৰি কৰি থকা হৈছিলে, ৰেকি কৰি থকা হৈছিলে ধৰিবৰ কাৰণে। তো আজি ৰাতি আমি এম্বুছ কৰি আছিলোঁ জংফাৰ এই ফৰেষ্টত, জংঘলত সোমাই পেলাই। তো সোমাই থাকোঁতে প্ৰায় 3:30মান বজাত এখন গাড়ী সিফালৰ পৰা লোডেড গাড়ী এখন আহে, বলেৰ' পিক আপ ভান এখন আহে। তো আমি তাক ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিব বিচাৰোঁ, কিন্তু তেওঁ পলাই। আমি খেদি আহি পেলাই নিলিপ ব্লকৰ ওচৰত আমি ধৰিলোঁ গাড়ীখন। তো ধৰি দেখা পালোঁ যে আমাৰ লগত ফৰেষ্টৰ টিমো আছিলে, চকীহোলা বিট অফিচাৰ আছিলে, তেওঁৰ টিমো আছিলে। তো আমি ইয়াত আহি ধৰিলোঁ। ধৰিলোঁ, দেখা তেওঁ পূৰা fully loaded timber আছিলে। এইটো পমা বুলি কৈছে, পমা কাঠ হয়। 28 পিচ আছিলে, বগী পমা। কিমান কেবি নিচিনা হ'ব, ছাৰ? 35 কেবি। এইটো এৰাউণ্ড মাৰ্কেট ভেলু 55,000 মান হ'ব, এৰাউণ্ড 50 টু 55,000 এনেকুৱা হ'ব। এইটো যোনটো ধৰিছিলে, হয়। এইটো যেতিয়া কেছটো কি, কেনেকুৱা আছে? এইটো কেছটো আমি ড্ৰাইভাৰ পাইছোঁ, লগতে আৰু তাৰ মালিকজনক আমি, তাৰ ড্ৰাইভাৰক ধৰাৰ পিছতে মালিকক সোধাত তেওঁ ক'লে যে আমুক, তাৰপিছত তেওঁক আমি ধৰিলোঁ। তো ড্ৰাইভাৰজন হৈছে জনা লেকথে, তেওঁ মাইক্ৰ' গাঁৱৰ হয়, এই কি, মৈক্ৰ' গাঁৱৰ। আৰু যিটো মেইন একিউজ, যিটো মেইন মানে আপোনাৰ টিম্বাৰ স্মাগলাৰ হয়, তেওঁটো হৈছে ৰজত সিং, ইয়াতে নিলিপ ব্লক। তো তেওঁ মেইন। আৰু তেওঁৰ, আমি যিখন গাড়ী চিজ কৰিছোঁ বলেৰ'খন, তেওঁৰ বাপেকৰ গাড়ী হয়, মুকেশ সিঙৰ গাড়ী হয়। তেওঁলোক নিলিপ ব্লকতে থাকে। এইটো আগৰ পৰা মোৰ এটা মানে আমাৰ ইনপুট আছিলে যে তেওঁ এইখিনি কৰি আছিলে, কিন্তু মই আগতে একবাৰমান ট্ৰাই কৰিলোঁ, তাক ধৰিব নোৱাৰিলোঁ, সি পলালে। কিন্তু কালি আৰু লাষ্টত ফাইনেলি ধৰিলোঁ আৰু সেইটোৱে। এতিয়া কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, আমি কমপ্লেইন পাইছোঁ, কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছে, আমি এতিয়া তেওঁলোকক এজ পাৰ ল' তেওঁলোকৰ ওপৰত একশ্যন লোৱা হ'ব। ড্ৰাইভাৰৰ নামটো কি আছিলে? ড্ৰাইভাৰটো জনা লেকথে। হয়, এইটো মৈক্ৰ' গাঁও। আপোনাৰ ড্ৰাইভাৰ আছে নে লগত আছে, ছাৰ? ড্ৰাইভাৰ আছিলে আৰু ড্ৰাইভাৰৰ পৰা আমি ইনফৰমেশ্যন পালোঁ যে কাঠটো কাৰ হয়। তে সি ক'লে যে আমুকৰ হয়, তাৰপিছত সিজনক ধৰিলোঁ আমি, ল'ৰাটো। Police atum pen thengpi neplong pusi laso athar ko-an ho lapen dak nanglitum forest department pen son ni chini pen. Ahok lo, neplong lo. Nelitum non ikedin angsong pen he. Higher authority pen mane thengpi laso area abang he. Praibhag la Bokajan ek pon beat under division thengpi illegal dam-o, ya le he. Sarjulong nelitum ta non het pen pedo day night patrolling dam maribom lo. Tame tuve kedin nelitum la Chokihola thana pen nelitum collaborate le he, mane joint patrolling le klem la-anlote success po. Pulo amat nelitum tuve dak pen 10:30 baji avelang, 10 baji lom bar lo. Pu langroi bethe betha dodamlo amat adap baji 2 ra chitim lomlo. Aroi ke, nat ke vangvelo apot lapu Jongpha Sarihuti road nale damak pu lahai. Staff atum pen chingvailo damlo. Padak pen thang prin prin le lo avelo. Nungpo poran ke thanglo le. Ulang chiruilo. Amat dak la Sangpilangso dolong he, block, Nilip block, development block lele angko along. Khangdun sinang block khanglo. Police atum pen pen le he la thana OC methang tang chithurdun kule he. Masi phangdunlo thengpi pinaklo, phanta pinaklo. Acha, sir, laso la gari vangbom pu la information do ma mate nangtum ani vang ta duty do pensi lapuson chetong? Information ke nangtum department nangpi helo, miok ta. La nelitum methang patrolling dambom. Patrolling dambomsi chetong loklo. Tangte sir la pini ke forest ahormu lo mati. Forest ahormu lo. Lasi laso case apot abang ke nanglitum forest department ke hejephen pu ma mate la thana sir hejephen? Nelitum ne FIR ke pinangkok lo, la monit longloklo mati. Monit nep longcheklo. Masi non abang ke gari abang ke pen thengpi abang non evening court lepo. Ladak hadak kene damdetsi, case pidamdetsi la gari penap along nelitum chelongpo. Gari pen thengpi chelongpo nelitum he. Non thengpi pen amonit setame thana hito la. Thana hito lo. Dam-etlo, thana pen bar-etlo. Agari abang ke ponno dak pu mate Bokajan an ke. Lasi agari pen hadak bidi kangkoklo thana. Safe custody le. Lasi nelitum abang penap alang OC nongve nanglelo pute, nongve nelitum chingvai. Bo bang penap nang handover po nelitum aphan, department aphan. Ne, nangtum pen kechinidun ko-an kebi do sir, pen pi gari ba sir? Bolero pickup. Agari ke. Ne ko-an kebi ba gari da? Mo langtrup he measurement ke penapsi, ya ta details ong ta 35 KB. Oh, lang. Do. Athengpi abang ke bogi poma. Phantang side. Market value ke ko-an bak do sir? Market value ke doji, 50 plus bak doji. 50, 52 bak, 55 bak lerok ji. Ta government abang, rate abang lang damde dei ha. Lasi mo pen hala OC sir pen kachethanlo, je lake forest produce athengpi, homegrown kali. Inglong pensi kevang athengpipo lake, nangtum chelongvekji. But baki ke on process bomlo ya. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.